To'on yéetel le ba'axo'ob k'a'abéet u tso'olol. Meyaj, campaña yo'olal le páajtalil ka ts'a'abak k ojéelt le ba'axo'ob k'a'abéeto'. Jump'éel ba'ax ts'ik u muuk' ka béeyak tuláakal u páajtalil máasewal ko'olelo'ob tu méek'tankaajil yéetel chan kajtalilo'ob. Ay ix Francisca, a wojel wa jo'oljeake' taal máako'ob u k'áato'ob ti' teen taak'in yo'olal u ts'iko'ob u k'aaba' hija ti' le beca Bienestaro'. Ma' chúukpaj teen tuláakal le buka'aj ku k'áatko'obo'. Tin tuklik tumen ma' in wojel wa yaan u yantal u beca hija ti' le ja'aba'. Ay ix Juana, bey xan úuchik teen yéetel in Pedrito. Tin k'áataj ti'e' in ti'ax Lupita ku meyaj ichil u najil le gobierno. Tu ya'alaj tene' tuláakal bin le programa socialo'ob ku ts'ik le gobierno ma' bo'olbili' tumen jump'éel páajtalil yaan to'on. Ts'o'okle' le taak'ino' ku táabin ti' buka'aj ba'alo'ob k bo'otik. In ti'ax Lupitae' tu tsolaj xane' u meyaj bin le gobierno u ts'iko'ob k'ajóol yo'olal le jejeláas apoyo'obo'. A wojel wa jach k'eba'an wa le nojoch jala'achilo'obo' ku k'áatko'ob teech taak'in wa a bo'oto'ob yo'olal u ts'íibtikecho'ob ti' jump'éel programa social wa u yilko'ob bix u bin a beca. Bey xan ma' tu yutstal wa ma' u ts'ikecho'ob ti' jump'éel programa tumen votarnajech ti' yaanal máak, ma' jala'achi'. Yaan kanáantabaj ix Juana, ma' ts'íibtik a k'aaba' ti' ju'un wa ma' a wojel ba'ax u beelali'. Bey xan ma' ts'ik a tarjeta ti' máaxo'ob ma' k'ajóoli'. K'a'ajak teech, yaan teech u páajtalil ka ts'a'abak a wojéelt je'el ba'axak ku k'expajak ta wo'olale' wa yo'olal le k'iino'ob yéetel u jejeláasil le programa socialo'. Ay in láak', ma' in wojel tuláakal le ba'alo'oba'. Ya'abo'one' yaan to'on k'áatchi'ob yo'olal le áantajilo'obo'. Chéen ba'ale' ma' k ojele' máax ti' yéetel tu'ux je'el u páajtal k k'áatike'. Tu ya'alaj teen ix Lupitae' u meyaj le gobierno u ts'ik k'ajóoltbil ba'axo'ob tu beelil yéetel séeba'an yo'olal le programa socialeso'obo'. Kex ma' oka'ano'on ichili'. Chéen k'a'abéet k ojéeltik máax yano'ob te' secretarías federaleso' tumen ku k'e'exel u k'aaba'ob kéen okok u láak' jala'achil meyaj. Je'el xan u béeytak k k'áatik ka tso'olok to'on tumen le unidades de transparenciao' ti' jujuntúul jala'acho'ob. In wojel jump'éel ba'al, ba'axten ma' táan k much'ikbal ti' wotoch yo'olal k tsikbaltik le ba'axo'ob taak k ojéeltik yo'olal le apoyoso'obo'? Kéen ts'o'okoke' je'el u páajtal k bin tu kúuchul u meyaj le programas socialeso' yano'ob ichil le méek'tankaajilo'. Tene' je'el in taale' tolok ilikba'on. Wa k ojel le ba'axo'obo' je'el u páajtal k k'áatik ka béeyak le páajtalilo'obo'. Esta campaña fue realizada por Artículo 19, Oficina para México y Centroamérica.